لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط مستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وارزقنا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من طعن والطاعون والهجوم البلاء ومن موت الفجأة ومن ساحرة الحمى ومن سوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. صلى الله عليه
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ba'd. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Shadaqallahul azim. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah, alhamdulillah bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang melimpahkan rahmatnya kepada kita hari ini, hari yang ke-8 dari bulan Safar 1444 Hijrah bersamaan dengan 4 hari bulan September 2022. Alhamdulillah kita masih berada dalam suasana dan keadaan yang baik. Semoga Allah tetap terus menganugerahkan kepada kita peluang-peluang yang baik untuk kita dapat mengorak langkah dan memperluas kepahaman kita tentang Islam, mengenai pelajaran-pelajaran kita yang kita huraikan, baik dia hadis-hadis baginda Rasulullah ataupun ayat-ayat Al-Quran ataupun sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun apa jugalah yang kita boleh namakan sebagai ilmu yang dapat melepaskan kita daripada ancaman azab Allah kerana kecuaian dan kelalaian. Salawat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, beriman kepada Rasul-Rasul Allah. Inilah tajuk baru kita, beriman kepada Rasul-Rasul Allah. Pada prinsipnya manusia berhajat kepada yang mengawas amal usahanya dalam segala peringkat hidupnya untuk memimpinnya ke jalan kebaikan, menjauhkan daripada kerosakan. Jadi jika manusia dibiarkan dengan tidak dipimpin dan diberi petunjuk, pasti akan terjerumuslah dia dalam kejahatan yang berbagai-bagai ragamnya. Seperti mana yang kita maklumi bahawasanya manusia boleh mencari kebaikan menerusi kemampuan akal yang diciptakan oleh Allah. Dengan melihat contoh-contoh yang dapat disaksikan oleh mata, lalu dipikirkan bagaimana cara mencari yang terbaik, hatta untuk menetapkan siapa yang kita mesti sembah pun akal kita masih boleh dipergunakan. Artinya akal kita masih dapat mengenal. Tetapi setelah kita mengenal siapa pencipta kita dan apa yang wajar kita buat kepadanya, maka kita akan mengagungkan, memuliakan, menyembah, atau paling tidak kita nak menunjukkan perasaan terima kasih kita kepada Allah yang telah, kepada Tuhan pencipta yang telah menyediakan berbagai kemudahan dalam hidup kita. Tapi bila kita nak menyembah Allah atau pencipta seluruh alam, kita pun kebingungan, kita pakai apa? Kita menggunakan kalimat-kalimat apa? Jadi di sini kita terbantut. Artinya kita tidak dapat terus sekadar untuk mengetahui siapa pencipta kita, sekadar untuk mengerti siapa yang memberikan nikmat kepada kita. Tapi bila kita nak menunjukkan ucapan terima kasih kita kepada pencipta tersebut,
kita terbantut, kita tertahan, ya, di situ kita tidak dapat berbuat apa-apa. Di sinilah perlunya Allah Subhanahu wa taala mengutus utusannya untuk mengajar manusia bagaimana cara menyembah Allah. Bagaimana cara mentauhidkan Allah. Bagaimana cara menunjukkan menunjukkan sikap terima kasih kepada si pemberi nikmat tadi. Itulah dia, seperti solat yang kita lakukan. Ini mesti daripada bimbingan dan tuntunan seorang utusan Allah yang disebut Rasul ataupun Nabi. Karena kalau kita dibimbing oleh manusia seperti kita, kerusakannya lebih besar daripada kebaikannya. Sebab manusia terhad atau terbatas kemampuan untuk mereka dan mencipta peraturan yang dibuat. Contohnya kita sebut undang-undang buatan manusia. Selalu saja mengalami pemindaan. Disebabkan karena pertukaran masa dan pergantian zaman. Jadi zaman dulu 20-30 tahun, 30-40 tahun yang lepas, dah tak sesuai dah dipakai untuk zaman kita sekarang ini. Jadi inilah dia buatan manusia. Ada ada ketahanannya, ada kesesuaiannya, ada ketidaksesuaiannya. Sementara amal ibadah yang disebut pengabdian itu jika dapat jangan berubah-ubah sampai bila-bila. Ya, sampai bila-bila. Dan makin lama makin meyakinkan, makin lama makin menambah kepercayaan. Itu sebenarnya tujuan kita diminta untuk mengabdi kepada pencipta seluruh alam. Betapa tidak sedang manusia dalam alam kehidupan ini berada di antara dua kekuatan yang besar. Yang satu menolaknya kepada kejahatan, yakni hawa nafsu, dan tabiat marah yang sedia ada pada dirinya. Dan yang satu lagi mendesaknya kepada kebaikan itu, yaitu akal dan hati nurani yang dikurniakan Allah kepadanya. Jadi dua kekuatan besar ini saling tarik-menarik antara satu dengan lain. Tetapi tarikan terhadap sifat semula jadi manusia atau tabiatnya yang dibantu oleh nafsu adalah jauh lebih kuat, jauh lebih lebih berpengaruh berbanding dengan yang lagi satu tadi, yaitu akal dan hati nurani. Akal dan hati nurani tidak punya daya tarik yang kuat. Dia hanya kedudukannya mempertahankan kebaikan saja. Adapun hawa nafsu dia menarik kepada kejahatan. Ini yang berat. Manusia berada dalam keadaan serba salah. Itulah disebut Allah Subhanahu wa taala, laqad khalaqnal insana fi kabad. Demi sesungguhnya kami menciptakan manusia dalam keadaan serba salah. Kalau mengikut tabiat manusiawi, mengikutkan hawa nafsu itu biasa ataupun seronok. Kita dapat merasakan sendiri betapa bila kita merasa lapar, kita mencari makanan dan temu dengan makanan yang enak, maka kita begitu seronok ya memakan makanan tersebut. Kerana kita memiliki nafsu atau yang dinamakan selera. Jadi dengan selera itulah kita makan dan minum. Kemudian kita dihadapkan lagi dengan keinginan-keinginan yang lain. Seperti keinginan hidup selesa. Ya, keinginan untuk memakai pakaian yang cantik. Keinginan untuk bersama pasangan. Keinginan untuk kita mempunyai harta. Keinginan untuk memiliki benda-benda yang boleh menyenangkan. Pendek kata, kalau dalam surah Ali Imran itu Allah senaraikan ada 5 keinginan manusia yang disebut oleh Allah. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa. Dihiaskan manusia itu kepada manusia itu hubbus syahawat, rasa suka atau cinta, nafsu, birahi. Minan nisa, yang pertama adalah kepada wanita.
Yang kedua adalah kepada anak-anak yang disebut dalam ayat itu, Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin. Banin itu anak-anak, dan disebut dalam ayat itu banin anak laki-laki. Karena di zaman jahiliyah, anak laki-lakilah yang menjadi keinginan sang ayah. Jadi sebut wal banin. Tapi maksudnya meliputilah sampai wal banat, yakni perempuan ya. Jadi zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa wal banin. Dua. Yang ketiga, wal qanatiril muqantarah. Ya, ini barang-barang berharga, perhiasan yang banyak. Minaz zahabi wal fiddah, yang terdiri daripada emas dan perak. Kemudian wal khailil musawwamah, yang keempat, kuda sembrani, tunggangan. Kalau sekarang kenderaan lah, kenderaan kereta atau kapal terbang atau kapal laut atau apalah. Kemudian wal an'am. Wal an'am ini adalah binatang ternak, yaitu bisnis. Kemudian wal hars, pertanian. Juga dia boleh mendatangkan keuntungan. Walaupun cara untuk mendapatkan keuntungan masa kini ia melalui berbagai usaha. Tapi dulu berternak, bertani atau bercocok tanam, yang dua tu aja yang banyak menghasilkan. Hadirin sekalian wal hadirat rahimakumullah. Allah menyebut di ujung ayat itu zalika mata'ul hayatid dunya, itu semua adalah kesenangan dunia. Wallahu indahu husnul ma'ab, sedangkan di sisi Allah tempat kembali keseluruhannya. Jadi kita melihat Allah Subhanahu wa taala telah menyenaraikan keinginan-keinginan manusia secara umum. Itulah dia, keinginan-keinginan naluri, keinginan-keinginan tabi'i manusia. Tak ada orang yang tak nak tu, yang 5 perkara tu. Ya, tak ada orang yang tak nak. Kalau ada yang tak nak, artinya dia kurang sehat tu. Ya, tak sempurna. Pertama, wanita, pasangan. Karena Allah Subhanahu wa taala telah jelas-jelas menyebutkan bahawa hidup manusia telah diciptakan Allah menghendaki pasangan supaya hidup lebih baik. Apabila sudah ada pasangan, maka yang nomor 2 diingini anak-anak lah. Anak-anak ini pertama sekali, ia boleh menjadi teman kepada kita. Dia boleh menjadi alat permainan untuk kita ketika dia baby dan kecil. Menyenangkan hati kita. Setelah besar, dia boleh menjadi teman kita untuk menolong pekerjaan kita. Kemudian setelah dia berumah tangga, dia tolong membiakkan keturunan kita. Dan anak ini pula di sudut yang lain, sebagai satu bukti. Kalau di zaman sekarang, bukti kelelakian sejati. Artinya dengan wujudnya anak-anak, maka kita dikira sebagai orang yang sehat, yang normal, yang boleh melahirkan keturunan. Sebab jika berlaku sebaliknya, maka akan berlakulah kekurangan demi kekurangan. Akan berkuranglah keselesaan dan berkuranglah kebahagiaan hidup. Karena biasanya kalau kita temu dengan kawan-kawan, yang pertama-tama sekali kita tanya, yang pertama sekali kita tanya dah kahwin ke belum. Yang kedua kita tanya berapa anak. Bila kita dah tua sama tua, tanya dah berapa sekarang ada cucu. Memang itulah pun. Artinya, kalau hal-hal itu tidak ada, maka dah tentulah mengurangkan kebahagiaan. Kita nak jumpa kawan pun malas rasanya. Sebab kita tahu, bila jumpa kawan, kita akan bercerita tentang anak-anak, cerita tentang cucu, cerita tentang wang jarang lah. Berapa ada dalam akaun duit kamu ada. Kalau kita tanya pun kerja di mana sekarang. Lebih kurang macam tu aja. Dah pencen ke belum? Ini aja bahasa-bahasa yang
Yang disebut muqaddimah kalau kita jumpa dengan teman-teman atau kawan-kawan kita. Hadirin sekalian, untuk menyalurkan semua keinginan ini, Allah Subhanahu wa taala mengendalikan kita supaya jangan salah mendapatkan. Kebahagiaan memang kita tahu. Tapi untuk mendapatkan kebahagiaan itu jangan sampai salah. Salah jalan. Sehingga kadang-kadang merompak dan mencuri kebahagiaan orang lain. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan undang-undang melalui wahyunya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk disampaikan kepada manusia. Kemudian dengan begitu maka nafsu dan sifat tabiat amarah manusia itu akan dapat distabilkan dengan akal dan hati nurani. Yang begini tak boleh buat sebab ada dosanya. Lagi pula ia akan merenggangkan hubungan di antara sesama kita. Akal mula berperanan, hati sanubari mula membantu. Sehingga sikap tamak amarah yang ada dalam nafsu itu dia menjadi stabil. Dia tidak lepas macam tu aja. Tidak menguasai macam tu aja sesuka hatinya. Kalaulah manusia dibiarkan sahaja diruntun oleh dua kekuatan itu, niscaya kejahatannya akan mengalahkan kebaikannya. Itu yang pasti. Pertemuan antara kebaikan dengan keburukan, maka keburukan biasanya akan menang. Selalunya lah, kebaikan akan tertinggal disebabkan oleh runtunan perhiasan dunia dan benda-benda yang menjadi daya penarik yang begitu kuat. Dunia dengan segala isinya memang menarik. Dia melambai-lambai kepada kita agar kita mendapatkannya. Dia mengukir senyuman yang besar agar kita terpedaya. Tapi setelah kita terpedaya, dia tidak bertanggung jawab. Jadi sebab itulah maka perhiasan-perhiasan yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala yang menjadi idaman, yang menjadi keinginan setiap orang, hendaklah diperhatikan. Yang pertama, adakah ia dimiliki oleh orang lain atau tidak? Kalau sudah, jangan ambil. Putus asalah terhadap apa yang ada di tangan orang lain. Yang kedua, mendapatkannya jangan terlalu tamak dan rakus. Sebabnya ketomaan dan kerakusan akan hanya menjadikan kita menyesal kemudian. Allah mahu kita mendapatkannya sekadar apa yang kita perlukan. Karena kalau kita mendapatkan lebih daripada keperluan kita, dia akan merosakkan kita. Pertama, mendapatkannya dengan cara yang tidak baik. Kedua, setelah dapat, kita berbangga dengannya sehingga boleh menimbulkan sifat buruk seperti takabur, mendabik dada, mengaku lebih baik daripada orang lain, bahkan memandang hina dan rendah orang yang tidak berpunya. Inilah bahayanya. Maka akal budi tadi itu dilatih oleh Allah menerusi ajaran agama yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam khususnya dalam Islam, agar supaya manusia yang tertarik dengan dunia tadi, dia berfikir sebelum mendapatkannya, adakah ia akan menjadikan kita nanti kelak rosak, atau ia akan menjadikan urusan kita lebih mudah. Tidak ada salahnya memang untuk mengambil, asalkan cara yang betul. Dan kita boleh mempertahankan diri tetap dalam keadaan kita tidak menyombongkan apa yang kita miliki. Boleh. Karena kadang-kadang dengan dengan hampir semua urusan kita dengan harta. Hartalah yang dapat menjadikan kita boleh memenuhi hajat-hajat. Tanpa harta kita tidak dapat berbuat apa-apa. Apalagi di zaman kita sekarang ini. Sedang akal dan hati nurani tidak cukup untuk menjaga dirinya dan memimpinnya ke jalan yang benar.
Kerana kuasa akal dan hati nuraninya untuk memahami adalah sama bandingannya dengan kuasa mata kepala untuk melihat, sebagaimana yang dijelaskan berikut. Mata kepala untuk melihat terbatas. Begitulah keterbatasan hati nurani untuk membimbing keinginan manusia. Dia dibatasi dan dihalangi oleh masalah-masalah lain. Kalau mata manusia hanya dapat melihat dengan kuasa yang ada padanya, dan lenyap atau lemah penglihatannya dengan hilang atau lemahnya kuasa itu, maka manusia boleh memikir, menimbang hanya dengan kuasa yang ada pada akal hati nuraninya, dan akan lenyap atau lemah pula daya pemikiran atau pertimbangannya apabila hilang dan lemah kuasa yang tersebut. Manusia punya pemandangan mata terbatas. Walaupun dekat, kalau dihalang oleh dinding, kita tak tahu lagi apa yang ada di sebalik dinding. Terbatas. Pemandangan kita makin lama makin tidak stabil. Makin kita tua, makin kita tak dapat melihat orang dengan jelas. Perubahan itu pasti. Kemudian memiliki jarak pandang yang terbatas juga. Kita tak boleh tengok, misalnya kita berdiri di atas puncak bukit Melawati itu, kita boleh tengok ke seluruh apa yang ada di apa namanya, di Malaysia ni, di Kuala Lumpur, di Lembah Kelang. Belum tentu. Kalaupun kita nampak, kita tak tahu apa yang kita nampak tu. Kerana jarak yang jauh. Kecuali kita memakai alat bantu seperti teropong misalnya, untuk mendekatkan objek itu sehingga kita dapat mengenalnya. Itulah keterbatasan pemandangan. Makin tua kita, pemandangan kita makin kabur. Makin jauh kita berada di satu tempat, makin kita tak pasti apa yang kita lihat. Keterbatasan ini pasti tidak dapat memberikan kepada kita kesempurnaan kehidupan. Jadi macam inilah keterbatasan akal dan pikiran juga. Akal juga terbatas pada masukan-masukan yang datang melalui pemandangan, melalui penghiduan, melalui percakapan, melalui sentuhan, melalui pendengaran. Kalau semua itu tak ada, akal pun tak boleh jalan. Kerana ia dibantu oleh semua panca indera tadi. Dia boleh melihat, akal boleh berjalan. Dia boleh mendengar, akal boleh berjalan. Dia boleh menyentuh, akal dia boleh memikir. Kalau semua itu tidak ada alat-alat itu, akal pun jam. Tak boleh nak buat apa. Tak dapat melihat, tak dapat mendengar, tak dapat menghidu, tak dapat menyentuh. Apa yang ada? Ada akal pun tak guna. Kalau dalam keadaan suasana begitu. Jadi begitulah keterbatasan akal. Hadirin sekalian, daya pemikiran akan hilang pertimbangannya apabila hilang dan lemah kuasa yang tersebut. Tadi kita dah sebut dah. Sama ada alat yang namanya mata ataupun alat yang namanya akal. Ia akan mengalami perubahan. Sekarang ni aja pun setelah kita berusia ni, malas kita nak mikir panjang-panjang ya. Lama-lama. Yang rumit-rumit malas kita nak mikir. Kalau kita nak cuba turut sama-sama memikirkan yang rumit-rumit, mungkin kita lebih banyak gagal lah. Seperti kita nak cuba ikut balik menghafaz Quran. Kira-kira boleh ke? Ya? Kanak-kanak belum rosak akalnya, okeylah. Belum penuh akalnya. Belum dipakai sedemikian rupa. Akal kita ni dah banyak diguna. Kelemahannya sudah jelas. Makin lama makin lemah. Ingatan makin lama makin tidak kuat. Jadi kita tidak ikut menghafaz Quran, mesti kita kalah dalam persaingan dengan orang muda. Kanak-kanak, mungkin dia boleh menghafaz Quran 2-3 muka surat satu hari. Kita belum tentu dapat setengah muka surat. Ya kenapa? Karena kemampuan kita sudah diambil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah perubahan yang dimaksudkan. Atau kita mengikuti perbahasan di sebuah seminar. Kita datanglah juga untuk mengikuti sahaja, mengisi program. Tapi
untuk kita dapat mencerna apa yang diperkatakan oleh si pembentang kertas kerja itu, boleh atau tidak kita pahami. Biasanya lah kalau seusia kita, kalau pergi seminar, lebih ramai tidur tuan-tuan. Lebih ramai tidur. Dia tak peduli itu, seminar lah kau. Yang penting aku hadir saja. Dia nak tahu semua apa yang dibincangkan tu tak ada. Sebab kemampuan dia dah tak ada. Bila dia buat penumpuan 10 minit aja, dia mula mata dia kalah. Mulalah berat mata, kalah. Macam mana nak faham? Kalau dia boleh bertahan dengan susah payah pun dia tak boleh konsentrasi. Sebab kemampuan lah tadi. Kemampuan saraf kita ni dah tak kuat. Kalau kita disuruh menghafal, misal kata kita belajar bahasa Arab, muhawarah. Bahasa Arab muhawarah ni maknanya soal jawab lah. Kita orang Melayu belajar bahasa Arab. Pernah buat kelas ke bahasa Arab? Tak pernah buat? Pernah ikut? Tak percaya tuan-tuan cari kelas bahasa Arab, ikut. Kalau tuan-tuan boleh ikut dalam sebulan saja, itu dah kira bagus. Sebab bahasa Arab memerlukan menghafaz. Menghafaz kaedah. Kalau tak dihafal, sama ada muhawarah yang kita nak percakapkan dihafal, atau kaedahnya dihafal, tak dihafal, memang tak jadilah. Puluh tahun pun mengaji bahasa Arab, tak jadi. Sebab dalam mempelajari bahasa, dia menggunakan hafazan, ingatan. Sementara kita sudah tidak mampu untuk mengingat lebih. Kita mengaji ni santai tuan-tuan. Macam ni lah kita santai ni. Ya, duduk kita santai, betul tak? Memang sengaja kita adakan tempat-tempat duduk yang santai ni. Sebab kita tak kuat untuk duduk biasa. Jadi kita ambil tempat duduk yang santai lah. Santai. Jadi sakinkan santainya tu yang kadang-kadang jarang mengantuk tu. Sakinkan santainya. Nah, kita tak nak yang susah-susah. Boleh kita duduk, tapi kalau sudah memang ada bangku santai, eloklah kita duduk di bangku santai kan. Lagi memang dah ada, tak dia membazir lah kalau tak pakai je lah kan. Kalau sampai senang. Tapi maksudnya itulah tadi tuan-tuan, kemampuan kita itu sudah tidak banyak. Orang-orang macam kita ni, kalau mengaji pun setakat mengingatkan yang lama-lama, nambah sikit-sikit kalau ada, lepas tu nunggu waktu yang syak masuk lah. Masuk, kita berhenti, kemudian kita sembahyang, lepas tu balik. Itu aja. Maknanya program kita macam itulah kalau usia-usia macam kita. Dia tak ada lagi nak fikir-fikir sampai suatu hari nanti aku nak jadi penceramah jugalah. Aku mengaji betul-betul ni. Ya. Sebab itu maka kalau ada kitab pun, kita tak baca kitab, kita tengok. Tak buka pun. Sebab maksud kita adalah untuk mengisi program sahaja. Baik. Jadi berbeza dengan orang muda yang masih punya agenda ke hadapan, sebab dia baru berusia 20-an contohnya, atau baru 18-an misal kata. Jadi yang begini kalau dia mengaji memang betul-betul, sebab dia baru nak menentukan sikap, baru nak menentukan identiti diri dia, kemana dia, halat tuju dia. Yang kita dah lepas semuanya tu. Kita ni hanya menunggu panggilan. Panggilan apa? Ya panggilan tu lah. Panggilan jihad. Artinya menghabiskan saki-baki usia yang masih ada. Itu aja. Nak lebih-lebih tu kita tak boleh dah. Kalau ada orang ajak bisnes pun kita dah tak nak dah. Cukuplah yang ada tu pun dah cukuplah kan. Sebab anak-anak pun dah pada bekerja semua. Buat apa lagi? Jadi makanya kita mengambil sikap lebih baik dengan begini. Kalau ada masa berjalan-jalan, kita berjalanlah. Itu pun anak bawa. Kalau kita sendiri nak pergi, malah kita dah. Inilah kita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah. Kalau mata kepalanya dapat melihat sesuatu dengan syarat, berhadapan dengan benda yang dilihatnya itu. Itu saja cara mata dapat melihat. Kerana dia berhadapan. Kalau tak berhadapan, dia tak nampak. Saya sekarang tak nampak apa yang kat belakang saya ni. Sebab saya membelakang. Kemudian benda itu jangan terlampau dekat kepada biji mata. Kalau kita tengok macam ni, kita pun tak nampak ni. Dekat sangat. Dan jangan pula terlampau jauh. Sehingga tidak sampai kepadanya kuasa penglihatan mata. Seperti yang kita sebutkan tadi. Lepas tu,
benda itu hendaklah daripada perkara yang ada persediaan pada mata untuk melihatnya. Mata kita ni bukan macam mata kucing, bukan macam mata ular, bukan macam mata musang, mata harimau. Dia digelap, dia boleh melihat. Kita kalau gelap tak boleh melihat. Kita boleh melihat kalau dibantu oleh cahaya. Bantu cahaya, buka lampu baru kita nampak. Kalau tutup lampu kita tak nampak siapa-siapa. Lain mata kucing, lain mata harimau, lain mata musang. Mata-mata binatang ini, mata ular, mata buaya, dia boleh melihat di kegelapan malam. Itu kelebihannya pula. Yang kita tak, kalau tak ada cahaya membantu, kita tak nampak siapa. Demikian juga akal atau hati nurani manusia. Tidak dapat memahami melainkan apa yang ada dalam alam kenyataan ini. Dia yang nampak saja yang dia dapat faham. Yang dia tak nampak, dia tak faham. Dan tidak dapat memahami hakikat dirinya sendiri pun. Dan tidak pula dapat memahami sebarang hakikat yang tidak ada persediaan padanya untuk memahaminya. Terbatas. Itu kita sebut tadi. Akal itu boleh berjalan, boleh dia berfungsi kalau ada maklumat yang dibawa oleh mata misalnya, oleh tangan, kaki, oleh sentuhan, oleh pendengaran, penghiduan dan sebagainya. Barulah akal itu berfungsi. Kalau tidak, dia jam. Dia tak faham apa yang ada dalam alam ini. Kalau tidak ada maklumat-maklumat yang boleh diperlihatkan kepadanya. Bahkan hatta hakikat dirinya dia pun tak tahu. Itu makanya kita belajar akan hakikat diri. Ma'rifatun nafsi kan. Dalam pelajaran fiqh, dalam pelajaran tauhid. Haqiqatun nafsi wa haqiqatun rabbi. Yakni mengenal diri dan mengenal Tuhan. Sampai Allah mengatakan dalam Al-Quran, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Jangan kamu menjadi orang, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ. Jangan kamu jadi macam orang yang melupakan Allah. Kalau kamu melupakan Allah, kamu akan lupa dengan diri kamu sendiri. Ulaika humul fasiqun, mereka adalah orang fasik. Allah suruh kita mengenali diri kita melalui akal. Kita mengajilah, kita belajarlah macam mana cara mengenal diri, baik dalam pelajaran sains biologi, mempelajari diri kita, tubuh badan kita, ya, dan semua tanaman, tumbuhan, binatang yang ada di persekitaran hidup kita. Kemudian kita belajar pula apa? Belajar kita pula tentang kelebihan-kelebihan diri itu. Apa kelebihan manusia dengan binatang? Apa kelebihan di manusia dengan tanaman? Apabila kita nampak sudah kelebihan itu, maka kita pun mula meningkat lagi. Orang yang sudah punya kelebihan dan kemuliaan seperti ini, pasti tidak diciptakan sia-sia. Pasti tidak diciptakan sama dengan macam mana binatang diciptakan. Mesti ada tujuannya yang lebih baik lagi daripada itu. Maka disitulah didatangkan Allah, Nabi dan Rasul kepada kita. Ditambahkan kemampuan itu melalui iman dan keyakinan. Kalau tadi kita dapat ilmu dengan hanya penelitian, dengan melalui penilaian, dengan melalui pengkajian. Kan? Sudah dapat ilmu. Tapi Allah utus Rasul untuk memberitahu kita tentang ilmu yang disebut ilmu ghaib, ilmu keyakinan, ilmu keimanan. Sehingga walaupun benda tak nampak, tapi kita boleh percaya. Allah siapkan tu dalam diri kita. Iaitu, disebut khazanah iman. Yang kita boleh percaya dengannya. Ini disampaikan oleh Rasul. Disampaikan oleh utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itu maka sekarang kalau ditanya, tuan-tuan, adakah tuan-tuan percaya akhirat? Tuan-tuan kan mengatakan, iya, saya percaya. Kenapa percaya? Karena Al-Quran bagi tahu. Karena Rasul bagi tahu. Al-Quran tak bagi tahu, kita pun tak tahu. Ada sirat, ada mizan, ada mahsyar, ada telaga Haud, telaga Rasulullah. Ada apa lagi?
ada arash. Ini semua tak ada yang dapat dilihat. Tapi kalau ditanya satu-satu, tuan-tuan mesti lebih kepada menjawab percaya. Karena kita tak pernah nampak, kita hanya percaya. Adakah tuan-tuan semuanya percaya dengan semuanya itu? Tuan-tuan akan menjawab, ya. Kenapa? Sebab Al-Quran bagi tahu. Inilah kelebihan orang yang mempunyai keimanan. Orang yang tidak mempunyai keimanan, tanyalah dia tak percaya semua tu. Dia tak percaya siksa kubur, dia tak percaya akhirat, dia tak percaya. Semua dia tak percaya tu. Sebab dia tak nampak. Bagi dia, nampak saja baru percaya. Dapat sentuh, dapat raba, dapat dia, dapat dia pergunakan, baru dia percaya. Adapun yang dia tidak dapat rasakan dengan jasmaninya, maka dia tidak mengakui keberadaannya. Jadi tidak percaya alam akhirat. Itu makanya dia bersungguh-sungguh mencari bermati-matian dunia. Sebab bagi dia dunia ini sajalah. Lain tak. Yang kita tidak. Walaupun kita bermati-matian mencari kehidupan dunia, tapi saatnya akan berubah. Di ketika usia kita meningkat, maka kita pun diberi Allah Subhanahu Wa Taala perubahan yang jelas, yang ketara, di mana kita sudah lebih suka melakukan ibadah daripada berjalan-jalan ke mana-mana. Waktunya sudah begitu. Tak seronok dah pergi berjalan ke mana-mana tu. Yang seronok kita, yang puas kita, yang kita buat masjid, surau, rumah, kalaupun urusan dunia ke pasar, tu ajalah. Dah tiba masanya begitu. Dan alhamdulillah lah Allah bagi begitu, kemudian kita ikuti. Bayangkan kalau kita masih lagi disibukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan keinginan-keinginan dunia yang belum putus-putus, dalam usia kita sudah meningkat, dalam tenaga kita yang sudah tak seberapa, dalam keadaan badan kita asyik sakit-sakit aja selalu. Kan ini tambah menyusahkan ini. Tambah menyusahkan. Dia pergi ke luar negara, lepas tu sampai di sana, kita pun telefon orang rumah. Saya sakit, tak sihat. Pergi klinik, berubat. Esok telefon lagi, sakit lagi, berubat. Itu je lah. Dah tua. Dah banyak yang lemah. Dah banyak yang tak normal. Biasalah tuan-tuan. Kalau dulu melompat kita, berjalan kita, berlari kita. Sekarang cubalah tengok. Main sepak takraw tengok. Siapa smash. Kaki terbalik apa namanya. Bila buat begitu, memang tak bangun dah. Terus. Kalau tak patah leher, patah kaki. Dulu bolehlah. Sebab itu maka kalau kita terjatuh sekarang ni, memang jatuh nangka lah. Jatuh nangka, terjatuh terus betul-betul bulat jatuh. Tu yang patah, yang bengkak, yang stroke, yang apa semua tu. Kalau orang muda dia jatuh. Dia bukan badan dia jatuh, di tangan dia, kaki dia. Dia boleh manfaatkan sebab semuanya berfungsi lagi. Jadi kalau mata pernah dijadikan Tuhan daripada mulanya tidak mempunyai kuasa melihat. Dan kalau mata yang dijadikan Tuhan berkuasa melihat pun pernah ditimpa sesuatu yang menghilangkan atau mengurangkan kuasanya, maka akal dan hati nurani manusia juga pernah dijadikan daripada mulanya tidak mempunyai kuasa memikir, menimbang. Sebab Allah menciptakan semuanya kepada kita bukan sekaligus dibagi. Ya, mata dibagi, begitu lahir, belum melihat. Sikit-sikit baru melihat. Itu pun melihat, belum dikaitkan lagi dengan akal. Sebab akal belum berfungsi. Begitu juga penghidupan. Begitu juga pendengaran. Kalau ada dengar pun, dengar yang dia sendiri tak faham. Cuma, dia dengarlah. Ada kebisingan. Kan? Jadi Allah bagi sikit. Awalnya akal tak ada berfungsi. Akalnya mata tak boleh nak diguna dengan baik. Kemudian Allah isi. Allah bagi sedikit demi sedikit. Betapa besarnya dan agungnya Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia yang diberikan akal secara berangsur-angsur. Bayangkan kalau terus dibagi akal, terus tinggi pemikirannya begitu lahir. Susah mak bapak dia dibuat. Iya.
Terus dia komplain terus. Baru sehari lahir. Komplain terus. Kemudian dia tengok. Bila dia tengok, terus dia berdapat berfikir. Besok nak minta sekolah pula dia dah. Susah kita dibuatnya. Padahal dia kecil lagi. Tenaganya mungkin tak cukup lagi. Jadi untunglah Allah Subhanahu Wa Taala memberi kepada manusia itu secara beransur-ansur. Menjadi seorang ilmuwan yang tinggi. Tapi asalnya pendapatan dia sedikit. Lama-lama bertambah. Bukan langsung saja dia dapat menguasai matematik. Dia menguasai ilmu sains. Tak. Dan dijadikan Tuhan berkuasa memikir dan menimbang pun pernah pula hilang atau kurang kuasanya dengan sebab dihinggapi oleh sesuatu keadaan seperti gila, noda maksiat, kemudian perasaan ta'assub, perasaan degil, satu-satunya tujuan yang buruk. Ini dirusak. Sudah berfungsi akal dengan baik, kemudian ada rosakan-rosakan yang datang. Dirusaknya akal yang sehat itu. Ataupun dia mungkin terlalu tekan belajar sampai rosak saraf, gila. Sebab manusia punya kemampuan terbatas. Tak boleh keterlaluan. Jadi dia kerana ingin lebih daripada orang lain, ingin menjadi orang pintar, sementara kemampuan kurang, akhirnya pras, jadi gila. Tak tahan. Begitu juga noda maksiat. Maksiat yang dilakukan. Itu juga boleh menjadikan akal terosak. Kalau terlalu banyak melakukan maksiat. Sama ada minum minuman keras, ataupun berjudi, ataupun dia berzina dan sebagainya. Fitrahnya akan rosak. Akal sehatnya akan rosak. Perasaan ta'assub. Yang membela teman atau ahli keluarga secara membabi buta atau membuta tuli. Membela bangsa dan suku. Menganggap suku lain tak betul. Sukunya saja yang benar. Ta'assub, membuta tuli. Perasaan degil. Ini semua adalah sikap-sikap yang menghilangkan pertimbangan. Pertimbangan kuasa yang baik. Kalau dia hinggap kepada manusia, maka manusia itu akan rosak. Kemudian kalau mata yang ada padanya kuasa melihat tidak juga dapat melihat sesuatu melainkan setelah ia disinari oleh cahaya zahir yang mendatang. Kita sebut tadi dah, seperti cahaya matahari, cahaya lampu dan sebagainya. Maka akal hati nurani manusia yang ada, sedia padanya pun kuasa memahami, yang kuasa memahami pun tidak juga dapat memahami hakikat sesuatu dengan sebenar-benarnya, melainkan setelah disinari cahaya pengajaran ilahi satu, kemudian peringatan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi akal itu pun dia tidak akan dapat berfungsi dengan baik kalau tidak mendapat sinaran ilahi dari Allah. Sinar ilahi itulah yang menjadikan akal itu dapat berfungsi berfikir dengan baik. Ditambah dengan wahyu yang diturunkan menjadi undang-undang dan peraturan. Dijelaskan pula oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ditunjukkan mana jalan yang patut, mana jalan yang tak patut. Jadi dengan sebab yang demikian, maka Tuhan yang Maha Pemurah, amat mengasihani, telah memilih orang yang diketahuinya layak dan bijaksana untuk memimpin umat menuju jalan yang benar, serta mewajibkan umat manusia menerima dan menurut segala pengajaran yang dibawa oleh Rasul-Rasul tersebut. Jadi itulah fungsi Rasul. Kalau kita pertanyakan kenapa Rasul itu mesti ada, ya? Ya macam Qasim Ahmad lah. Dia kata tak perlu ada Rasul. Yang penting ada Al-Quran. Rasul tak penting ada. Hadis-hadis Nabi tak penting ada. Yang penting Al-Quran cukup. Bagaimana dia nak memahamkan sepaham-pahamnya, ikut akalnya yang baik itu, kalau dia tidak dilatih dan dibimbing oleh seorang Rasul? Kalau Rasul dah wafat, hadisnya masih ada. Artinya Rasul masih membimbing. Itu maksudnya. Macam mana Al-Quran itu dipahamkan kalau bukan kerana Rasul? Nabi, para sahabat sendiri pun tak faham ayat Al-Quran itu. Orang Arab yang belajar di zaman itu, ayat Quran diturunkan, mereka tak faham.
Nabi yang memperjelaskan semua ayat Quran kepada mereka. Sebab Al-Quran itu bukan ayat-ayat yang diterjemahkan boleh faham. Ada ayat mutasyabih. Ada ayat yang disebut ayat al-ahkam. Muhkamat. Ayat ahkam ini kena pakai contoh, kena pakai jelaskan, baru boleh faham. Bukan boleh main terjemah, faham terus, tak boleh tuan-tuan. Jadi Nabilah yang menghuraikannya. Perintah umum dalam Al-Quran tak boleh dikerjakan kalau tidak diperincikan oleh Nabi. Contohnya perintah zakat. Macam mana orang berzakat? Adakah perintah zakat itu disebutkan haul dan nisabnya dalam Al-Quran? Perintah sembahyang, adakah rakaatnya, bacaannya disebut dalam Al-Quran? Waktunya mulai daripada zuhur, asar sampai maghrib, isya, subuh, adakah disebut dalam Al-Quran? Apa yang boleh dibuat kalau Rasulullah tak bagi tahu? Artinya Qasim Ahmad tidak melaksanakan perintah Allah dalam Al-Quran kerana dia tak faham. Jadi kedatangan Rasul itu untuk memperincikan, untuk memahamkan, ya, mendetailkan akan ajaran yang ada dalam Al-Quran. Sehingga adanya Al-Quran sebagai pokok pengajaran, kemudian dihuraikan dengan begitu terperinci oleh hadis Nabi. Kita sendiri orang Melayu, Al-Quran, hadis pun kita tak faham lagi tu. Sebab hadis bahasa Arab. Kita kena menggunakan penterjemah supaya kita faham kepada bahasa kita. Menggunakan ulama-ulama kita. Asia Tenggara. Baru kita boleh faham hadis. Kalau tidak, tak ada gunanya juga. Kita nak belajar bahasa Arab lah dulu nampaknya semuanya. Barulah kita belajar Al-Quran. Baru kita belajar hadis. Berapa lama lagi masa untuk kita? Kita dah sebut tadi dah, masa kita yang ini aja ada. Nak belajar Al-Quran, belajar hadis, kaidah Al-Quran, usul fiqh dan Allah. Habis kita. Kalau tidak, tak faham-faham. Apa yang boleh kita buat dalam usia kita begini? Dalam kelemahan kita yang tak banyak ketahanan ini. Kita mengaji paling tahan 1 jam aja. Bila dah azan isyak kita dah nak berhenti dah. Kenapa macam tu? Tak tahan tuan-tuan. Tak tahan. Tak kuat. Bila dah masuk waktu isyak, hati kita dah tinggal 10% di surau. 90% sudah di rumah dah. Macam mana nak mengaji lagi? Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kerasulan Nabi Muhammad, berhubung dengan kerasulan Nabi Muhammad, Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 158, memerintahkan baginda mengisytiharkan dirinya menjadi Rasul yang diutus oleh Allah kepada umat manusia seluruhnya, serta menerangkan bahawa Allah sahajalah Tuhan yang mempunyai kuasa mengurus dan mentadbirkan kepentingan-kepentingan dan kebaikan sekalian alam yang diciptanya. Ini tugas Rasul. Jadi Nabi itu diutus oleh Allah SWT, itulah tupoksi dia untuk memerintahkan kepada manusia soal-soal yang berhubungan dengan pengurusan, pentadbiran, kepentingan-kepentingan, kebaikan-kebaikan segala apa yang ada di alam ini. Mana yang baik, ambil. Mana yang tak baik, tolak. Macam mana cara nak menguruskan diri, macam mana nak cara menguruskan keluarga, bagaimana nak menguruskan masyarakat, bagaimana nak menguruskan satu bentuk pemerintahan, bagaimana cara berjual beli yang benar, urusan muamalah jual beli yang benar, mana makanan-makanan yang diharamkan, mana makanan-makanan yang dihalalkan. Semuanya inilah yang disampaikan oleh baginda Nabi. Ada yang Nabi tambah, seperti makanan yang diharamkan, apa sajalah yang disebut dalam Al-Quran. Yang di dalam surah Al-Ma'idah itu ajalah. Hurrimat alaikumul maitata wad dama wa lahmal khinzir. Kan? Diharamkan kepada kamu darah yang terpancar, bangkai dan daging khinzir. Wa ma uhilla li ghairillah, dan apa yang disembelih bukan kerana Allah. Atau jadi bangkai lah. Tak ada lagi ke yang diharamkan selain itu? Banyak lagi. Satu aja daging khinzir yang disebutkan dalam Al-Quran. Habis, daging anjing macam mana? Daging kucing, daging tikus, daging ular.
Orang bukan Islam semua jadi makan. Orang Islam ada yang disenaraikan dalam Al-Quran, ada yang disenaraikan dalam hadis, dan bahkan ada yang disenaraikan dalam qiyas. Maknanya di kias. Kalau buaya tak boleh makan, buaya, biawak, bengkarung, yang macam-macam itu semua tu. Kan? Kalau jenis satu ular diharamkan, dikiaskanlah kepada semua jenis ular. Melainkan dia ada insang. Seperti ular, seperti ikan. Ikan apa namanya? Ikan linang. Yang di laut tu kan? Yang macam ular juga. Licin besar. Ya, belut laut tu. Atau ikan linang nama dia. Itu mukawiyat itu. Khas untuk orang lelaki. Biasa kalau makan itu tambah kuat lah. Lebih kurang macam itu. Ya. Itu ada insang. Sebab itu boleh makan. Ular tak ada insang. Sebab itu tak boleh makan. Kan? Beza dia. Ada beza dia. Ini disebut di mana? Dalam Al-Quran? Tak ada. Dalam hadis pun tak ada. Dalam perkataan para ulama yang mengkategorikan makanan-makanan yang boleh dimakan, mana makanan yang tak boleh dimakan. Ada yang tak boleh dimakan bukan pasal bentuk tubuhnya, tapi dia bukan pasal senarainya. Dia memang diharamkan kerana dia agak menjijikkan lah. Benda yang menjijikkan tak patut makan. Tuan-tuan bolehlah fikir masa-masa dalam ingatan kita, layak ke kita ni makan ular agaknya? Yang kita sembahyang macam ini, balik sekarang kita makan ular. Layak kan? Kan? Ular nak dimakan. Lepas tu, ulat. Ulat nak dimakan. Kita nak sembahyang. Esok kita sembahyang lagi. Lepas makan ular, kita sembahyang balik. Lepas makan biawak, kita makan sembahyang balik. Sedangkan daging tu pun, kalau belum dimasak, tak layak dimakan. Walaupun boleh dimasak. Walaupun boleh dimakan. Kan? Daging lembu kita beli dari pasar. Kita potong-potong terus makan. Boleh ke tak boleh? Boleh? Ya boleh. Tapi cuma kurang layak. Itu saja. Ya halalnya sudah halal. Siapa bilang haram? Dah potong-potong, kecil-kecil, perahkan asam limau tu kan. Cicahlah dan kicap tu, makanlah. Halal kan? Halal. Tapi kurang layak. Sebab yang makan daging mentah itu adalah rimau, kucing, dan yang semua binatang buas. Jadi kita nak jadi binatang buas juga ke? Padahal kita jadi hamba Allah yang nak taat. Makanan yang kita makan tu kalau boleh jangan ada sedikit pun ada unsur-unsur yang tidak baik, yang tak layak, yang tak sesuai. Baru kita boleh tenteram jiwa kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksudnya. Kita mau ketenteraman itu. Bukan asal makan aja. Sampai adab-adab makan pun disebut oleh baginda Rasulullah supaya makanan itu juga baik. Adab makan, pakai bismillah, jangan sampai tak pakai bismillah. Jangan makan dengan tangan kiri, makan syaitan. Jangan makan sambil berdiri, tak layak. Aturan-aturan makan pun diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena makan itu bukan sekadar tujuan untuk mengenyangkan badan kita, tapi setelah kita kenyang, makanan itu akan menjadi zat yang akan di-offer kepada seluruh tubuh. Sel-sel kita akan bergerak ataupun akan aktif disebabkan makanan itu. Bayangkan kalau ada yang tak benar dalam makanan itu. Tentulah sel-sel tadi, darah yang mengalir tadi, tulang yang membesar itu yang menjadi kuat, serta daging yang bertambah itu akan membawa kita ke tempat lain, bukan ke tempat ibadah. Itu maksudnya. Akal kita pun begitu juga. Ada sel akal, ada saraf ke akal kita. Akan salah berpikir kita. Kalau makanan kita salah. Ini yang dibicarakan dalam kitab-kitab tasawuf. Jadi bukan hanya sekadar makan, boleh kita berdiri, boleh kita bertenaga, solat, dah. Perhatikan benar-benar apa yang kita makan, apa yang kita minum. Barulah kita akan dapat konsentrasi menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sahajalah Tuhan yang berhak disembah dan dipatuhi. Allah jualah yang mengatur cara dan menetapkan masa menghidupkan makhluk dan mematikan makhluk. Mematikan yang hidup, menghidupkan yang mati. Kemudian seluruh umat manusia wajib beriman kepada Allah Tuhan yang demikian sifatnya.
esa pada uluhiyahnya dan esa pada rububiyahnya. Beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi yang terkenal dengan sifat ummi, yang beriman kepada Allah dan kepada semua perintah yang terkandung dalam segala kitab yang diturunkan oleh Allah, menerima dan menurut hukum hakam dan tunjuk ajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itulah fungsi Rasul diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan kalau nabi tidak diutus, bagaimana agaknya kehidupan kita? Takkan jadi macam ni. Ini setelah kita dibimbing oleh Rasul. Rasul telah membimbing para sahabat. Sahabat telah membimbing tabi'in. Tabi'in telah membimbing tabi'in. Tabi'in telah menyiapkan semua fasiliti yang mencukupi untuk kita, umat di akhir zaman, boleh tak tersesat jalan. Inilah tugas tabi'in. Di kalangan imam-imam besar seperti Imam Asy-Syafi'i, Imam Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hanbal, Imam An-Nawawi, Al-Ghazali dan sebagainya. Mereka lah yang disebut tabi'in yang telah menghuraikan ilmu agama ini begitu terperinci sekali sehingga kita mudah mencernanya sekarang, mudah kita menerima. Tak ada susah. Jadi mereka lah yang telah bertanggungjawab kepada kita dalam urusan ilmu-ilmu ini. Mereka permudahkan. So itulah maka kita tak boleh nak kembali kepada Quran, sikit-sikit kembali kepada Quran dan hadis. Ya itu memang betul lah kepada Quran dan hadis, tapi kalau kita tidak memakai perkataan ulama, huraian-huraian yang dipakai oleh alim ulama, termasuk ulama-ulama Asia Tenggara yang berbahasa dengan kita, yang berbudaya sama dengan kita, yang rupanya sama dengan kita, maka kita tak kenal Islam ni. Langsung saja kita pergi ke Arab, terus faham bahasa Arab, mana ada? Cuma lagi dalam ibadah adalah bahasa Arab itu yang kita kena kekalkan lah, seperti sembahyang. Semua lafaz ataupun kalimah-kalimah yang kita baca sebagai rukun qauli dalam sembahyang, tak boleh satu kalimat pun bahasa Melayu. Kena bahasa Arab semua. Artinya, paling tidak kita ni dah boleh bahasa Arab lah. Kan? Oleh bahasa Arab. Bila kita bahasa Arab, sembahyang tu bahasa Arab itu. Kemudian doa. Doa pun bahasa Arab. Kita tak tahu apa cakap imam. Yang penting amin kita sebut. Asal dia berhenti, amin. Amin. On, amin. Bukan kita tahu apa yang dia cakap. Kadang-kadang setengah tu yang berdoa tu pun tak faham apa yang dia doa tu. Yang penting buat. Dah tentulah itu tidak begitu baik. Yang baiknya kalau yang kita nak minta tu kita tahu. Itu baru minta betul-betul. Yang mendengar pun mengaminkan, tak wajar dia aminkan kalau dia tak tahu. Tapi kalau dia tahu, misal kata Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dia tahu, ya Allah, kami telah menzalimi diri kami. Jika kau tak ampunkan kami, jadilah kami orang merugi. Amin. Kan? Faham? Rabbana atina fid dunya. Fahamlah? Yang tak faham tu elok jangan amin. Takut nanti silap-silapkan, tak apa. Kita aminkan saja begitu kan? Baiklah tuan-tuan, kita pada di situ dulu. InsyaAllah akan kita datangkan hadis-hadis Nabi yang berkenaan dengan perutusan Nabi, khususnya perutusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada pertemuan akan datang. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak ada soalan apa ya? Tak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah waj'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraquna tafarruqan ma'suma wahdina siratakal mustaqim wahdina subulas salam. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa ta'atika wa husni ibadatik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.